Hai, changsatai ia video-ni through na·simangko grongtaina re·bajok. Aro angni gitalgipa video-na na·sima sakantikon rimchaksoa. Aro angni video-ko nisoenganina na·sima sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitelchengna gita kusi ong·bea. Ia somaini bako anga na·simangna Kristoni nama kattako ra·bataijok, na·simang niangbo aro knae ra·angbo. Jeko Matio odhai 25 pod 1-oni poraianggenchimode an·ching nikna gita man·a. Chawarina re·chaksogipa me·tra sak 10-ni gimin. Hai an·ching knae ra·angna. Me·tra sak 10 chawarina re·chaksona gita an·tangtangni chakkirangko tariaha. Gisik grigipa me·tra sakbonga an·tangtangni chakkirang baksa an·tangtango toko uamang ra·jaha. Indiba gisik gnanggipa me·tra sakbonga an·tangtangni chakkirang baksa ra·chakanirango toko uamang ra·aha. Chawari ru·utbaon darangan tusidime tusitokaha. Indiba waljachio inwata ku·rang ong·kataha. Nibo chawari, una re·chaksona ong·katbo. Unon ua pilak me·trarang chakate an·tangtangni chakkirangko taritokaha. Unon gisik grigipa me·trarang mandesalrangna aganaha. Na·simangni toko chingnaba on·pabo. Maina chingni chakkirang siangenga. Indiba mandesalrang aganchake inaha. Haida, na·simangnaming chingnaming chu·ongjawa. Batesa palgiparangona re·ange an·tangtangna brebo. Uamang brena re·angengon chawari sokbaaha. Aro tarie dongsogiparang un baksa bia ka·ona napangaha. Aro do·ga chipaha. Un ja·mano sakgipin me·trarang re·bae do·ga toktike inaha. O Gitel, Gitel, chingna do·gaobo. Indiba aganchake inaha. Beben anga na·simangna agana, anga na·simangko uija. Uni gimin mikrakbo, maina na·simang salko aro kontako uija. Da·o ia kattarangni gimin chanchiate nigenchimode an·ching nikna gita man·a. Ia chawarina re·chaksogipa me·tra sak 10 gnangchim. Me·tra sakbongade gisik grichim, an·tangtangni chakkirang baksa uamang toko ra·jaha. Indiba me·tra sakbongade gisik gnanggipa aro mandesal ong·gipa ong·achim. Uamang an·tangtangni chakkirang baksa ra·chakanirango tokoba ra·aha. Chawari ru·utbaon darangan tusie tusidimtokaha. Aro waljachio inwata ku·rang ong·kataha. Chawarina re·chaksona ong·katbo. Unon me·trarang chakkirangko taritokaha. Indiba gisik grigipa me·tra sakbonga uamangni chakkirang siangengachim. Uni gimin mandesalrangna uamang aganaha. Na·simangni toko chingnaba on·bo, maina chingni chakkirangde siangenga. Indiba mandesalrang aganchake inaha. Haida, na·simangnaming chingnaming chu·ongjawa. Na·simang batesa palgiparangona re·ange brebo. Unon uamang brena re·angaha, indiba chawari sokbaaha. Tarisogiparang un baksa bia ka·ona napangaha aro do·gakoba chipaha. Indiba ja·mano me·trarang, gisik grigipa me·trarang re·bae do·ga doktikengachim, o Gitel, Gitel, chingnaba do·gaobo. Indiba ua aganchake inaha. Na·simang baoni, anga na·simangko uija. Da·alo an·ching chanchiate nigenchimode, ia me·tra sak 10-an Kristianrangko miksongenga. Da·alo iano dolgniko an·chingna mesoka. Ia me·tra Sakbongade gisik grigiparang ong·a. Aro mangde an·chakkirang baksa toko ra·jani a·sel chawari ru·utbaon darangan tusidime tusidokaha. Aro mangni chakkirangde siangenga, rimerangenga. Indiba jensalo chawari sokbaha, ua mangde ua somoiosa torangko brena gita palgiparangona re·angaha, indiba ja·man chakaha. Ua mangni palgiparangona brena re·angmitingon chawari sokbajok aro jerangan gisik gnanggipa me·tra sakbonga, ua mangde tarie dongsoenggipa, mikrake dongsoenggiparangde un baksa bia ka·ona napangaha. Indiba ia gisik grigipa me·trarangde ja·man chakaha. Ja·mano do·ga doktikengachim, O Gitel, Gitel chingnaba do·gaobo, ine mangba do·ga chipmanaha aro uamangna chol dongjajok. Anga na·simangko uija, ine uamangna agana. Da·alo an·ching sakantina ian mikrakna nangani, tarina nangani ong·enga. Da·alo an·chingara ia gisik grigipa me·tra sakbonga gita ong·na gita nangjaenga. Uamangara anointing dongja. Gisik Rongtalgipa uamangara dongja. Uamang chawarina re·chaksogiparang ba nichaksoenggiparang ong·achim, indiba uamang anointing dongja. Uni a·sel uamang chawarini re·baon ja·man chakjok, uamang ja·man chakjok. Indiba gisik gnanggipa me·tra sakbonga, mande sal ong·giparangara, uamangara anointing donga, Gisik Rongtalgipa donga. Uni a·sel uamangara pangnan mikrake tarie donga. Uni giminsa uamangara chawari sokbaon bia ka·ona napangna gita man·a. Da·alo ian an·ching sakantina ong·a. Da·alo ka·sara Kristian ripengskarang, da·alo nang·ni bebe ra·anio na·a Gisik Rongtalgipa nang·o dongjaode, Isolni anointing, Isolni to nongani nang·o dongjagenchim ong·ode, nang·ni bebe ra·anide, nang·ni chakkide siangaigen, rimelangaigen. Jisu Kristoni re·baanina nichaksoengon na·a mamung dakeba tangkamgipa aro teng·kamgipa ong·na gita man·jawa. Aro Kristoni re·baanio haida na·a watangako man·naba gnang, ja·man chakgipa ong·gen. Indiba da·alo an·ching gisik gnanggipa, mande salgipa me·tra sakbonga gita da·alo an·ching pangnan Gisik Rongtalgipako man·e, Isolni to nonganiko, Isolni anointing-ko man·e, mikrake tarie simsake, an·chingara rongtala janggi tanganio, an·chingara da·alo Kristona sengsogiparang an·chingara ong·na gita nangchongmota. Uni gimin, Kristoni re·baani gimin, sal aro kontani gimin darangba uija. Indiba Kristo Jisu ua je somoioba re·bana gita man·a. Ua somoio an·ching Kristo baksa jeakode salgini songnokona an·chingara napangna gita ba re·angna gita man·gen. Uni gimin an·chingara pangnan mikrake tarie dongna nangchongmota, ripengrang. Uni gimin ia somoini bako ia kan·dikgipa video-ko anga na·simangna tariatenga. Nisoenggipa sakantina Isolni bang·bea patiani ong·china. Ripengrang, na·simangba mikrake tarie dongsobo, pangnan Gisik Rongtalgipa baksa pilak angni Kristian ripengskarang, angni jongada noabirang, Kristoni re·baani sal aro somoirang sepangenga. Indiba an·ching darangba sal aro kontani gimin uina man·ja. Indiba sakantian mikrake tarie dongchina. Ia kattarangko agane anga ianon dontongna gita ska. Nisoenggipa sakantina Isolni patiani ong·china.